ma järgmisena näitan teile lähemalt erinevaid polümersovi tarvikuid. Sarnaselt kõikidele teistele hobidele omab ka polümersovi väga suures valikus erinevaid tööriistu ja võimalusi, et kindlasti me iga töötoa käigus või iga selle õpetuse käigus saan rääkida lähemalt, et mida kuskil vaja on, aga praegu ma teen sellise suurema ülevaate siis kõik võimalikest erinevatest tööriistadest. Kõigepealt ma räägin siis erinevatest polümersavidest. Siin laua peal on suur valik nii erinevat värvisavi kui ka erinevat tüüpisavi. Eestis on kaks suuremat kaubamärki, kaks, kes on siis põhilist. Ühe nimi on Fimo polümersavi ja teise nimi on Cernit polümersavi. Need on need, mida ma ka ise kõige enam praegu kasutan. Ja siin vasakul pool ongi näha, et on siis põhiosas polümersavi, kus ütleme, praeguse seisuga on Fimol siis kõige suurem värvivalik ja kõige suurem ka tüübivalik, et on üle 80 erineva tüübi savi, et siis lihtsalt inimesel on võimalik valida, mida ta kus tahab kasutada. On klassikaline savi, mis on siis ütleme, selline kõvapoolsem savi, on efektsavi, mis on siis väga laialdaste võimalustega, on pimeda selendav savi, on sädelusega, on erinevate metallikpurudega savid. Ja lisaks sellele on siis soft savi, mis on siis pehme savi, mil käsitlemine on hästi mugav, et värvi üleminekuid tehes on seda väga hea kasutada. Seda me kindlasti siin täna ka õpime. Ja siin paremal pool on siis väljas nüüd Cernit savi, mis on siis samuti hästi edasi arenenud. Eestis on selle valik ka juba enam suurenenud. Suur pluss on see, et Cernit on läinud aja jooksul palju pehmemaks, et teda on mugav helmetöös kasutada. Võib-olla teatud selliste udupeente detailide tegemisel ei ole ta kõik see mugavam, aga Cernitil on ka klassikaline versioon, mis on siis palju kõvem. Et iga üks saab tunnetada, mis talle meeldib. Aga kindel on see, et ma olen ise väga vaimustuses praegu ka Cernitis, sest need pehmed savid, mis hetkel müügil on, võimaldavad hästi kiiresti ja hõlpsasti teha neid värvi üleminekuid. Lisaks sellele on siis, savid mäetan praegu siia paika, lisaks sellele on see erinevad tööriistad, mida savi puhul saab kasutada. On vajalik nüüd savi rullida, eks? Üks on see, et me voolime, aga teine on see, et me ka rullime. Ja rullina võib siis kasutada spetsiaalset klaasrulli loomulikult, aga võib ka kasutada täitsa tavalist klaaspudelit. Ei pea olema kohe väga sellised professionaalsed tööriistad. Aga need, kellele savi nüüd kohe hakkab väga meeldima, siis ma soovitan kasutada sellist vahvad masinat nagu, ütleme nii, et eesti keeli võib seda nimetada ka pastamasinaks, aga see konkreetselt on siis Fimo masin, mis siis võimaldab hästi kiiresti neid savi värvi üleminekuid teha ja erineva paksusega savi lehti siis rullida. Ta on hästi mugav ja töökiirus on, no võrreldes ikka tavalise rulliga, no kordades kiirem, aga seda te kindlasti näete ka. Siis meil on vaja savi lõikuda ja lõikamiseks kõige paremini loomulikult sobivad sellised õhukased lõiketerad. Kõige paremad on need, mis painduvad, sest need on hästi õhukased, aga võivad olla ka mitte painduvad ja tihti lugu küsitakse, kus neid saad, et üks variant on osta endale näiteks ehituspoest vaiba nuga, on just selle nimetusega nad, ja võtta see tera siit lihtsalt välja ja lõigata sellega, täpselt sama hästi saab läbi. Ja mina näiteks alguses, kui ma hakkasin tegema, noh, samamoodi ma ei teadnud, millega lõigata, ma kasutasin täitsa tavalist kartulikoorimise nuga, mis oli ka hästi jõukse teraga ja sain ka hästi hakkama, ei olnud üldse probleeme. Lisaks sellele on siis veel rida erinevaid tööristu. Ühed on siin ees kohe laua peal. Need on nüüd ja nii-öelda profitööriistad, kuid nüüd müügil absoluutselt kõigile juba erinevates helmepoodides. Ja noh, mis siin muud ongi kui erinevad otsikud, mida siis saab igasuguste eriskummaliste detailide puhul kasutada. Osasid detaile me kindlasti ka oma töötubades nüüd kasutame, et siis te näete, kuidas neid kõige mõnusam on tarvitada. Lisaks sellele annavad suurt efekti igasugused pulbrilised,
ma nimetan nagu pulbri lisaks, sest siit tegelikult tuleb värvipulber. Et naistel kindlasti on olemas erinevad laovärvid ja tihti lugu jäävad seisma karbikesed, nagu minul on jäänud seisma. Et siis neid värve saab väga edukalt kanda savidele. Võib loomulikult osta spetsiaalsed pulbrid, noh, mis on siis mõeldud, eks ju, savile, aga efekt on täpselt sama, et samamoodi võib lauvärvist võtta nüüd hõbedast lauvärvi ja panna. Et ehk kodus silmad lahti vaadake, mis teil olemas on. Näiteks pastelkriite saab väga hästi kraapida polümersavi peale, teed sama töö ära. Siis on siin väljas veel lakk, mis on siis see konkreetne lakk, on nüüd Fimolakk, on olemas ka Cerniti lakk ja tegelikult kõik võimalikud muud lakid, mis sobivad ka savi peal kasutamiseks. Lakkidest me räägime ka igakord eraldi, sest on teatud lakid, mis jäävad kleepuma, et ei tasu päris küünelakki nüüd hakata panema savi peale, kuigi seda väga paljud teevad ka. Et ma tean, et meeldib puidulakk ja siis veel mõned lakid inimestele, et mis on siis nagu soodsamad oma hinnapoolest. Aga et see on siis jah, nagu spetsiaalne Fimolakk. Ja siis on olemas ka vedel Fimo, mis siis võimaldab ka erinevaid tehnikaid teha, näiteks pildi ülekannet või mosaikdetailide sidumist või siis savi pehmendamist. Tal on veel rida valikuid, et seda me kindlasti õpime tarvitama, et selle kohta on väga palju küsimusi ka olnud inimestel. Ning no, nagu ikka igas töös joon laud. See ei pea olema, aga see on hea, kui ta on olemas. Siis on mul siin paar sellist pulka. No, üks on täitsa tavaline Heegel nõel. Tema funktsioon on lihtsalt siluda savi, et kui teatud pisikse detaile savi helme peale panna, et siis on hea, kui on selline mõnus ümarpind, millega teda fikseerida. Ja samamoodi on mul siin üks teine pulk, mis tegelikult kasutatakse siis rohkem taime seemnete istutamisel, aga sama efektiivselt saab kasutada ka nüüd savitööde puhul, kuna siin on mõnusad kumerad otsad, et siin peal saab erinevaid kujundeid vormida ja samamoodi saab savipinda siluda. Nii. Siis on pintsel. Pintsel on mitme otstarbega, et üks osa on siis, nagu ma rääksin, nendest pulbrilistest, et selle peale kandmisel, ja teine pool on siis lakki kasutamine, kus saab siis lakki kanda pintsliga peale. Ja siis on mul siin laua peal veel üks, noh, selline vahva riistapuu. See konkreetselt ei ole nüüd kõik see parem, sest on plastmassist, et tegelikult metallist on märksa tugevam, aga hetkel ei olnud metallist otsikud saada. Ja seetõttu ma pean teile näitama just seda varianti, aga mõte on siis selles, et siia saab panna erinevaid savisid sisse. Ja kuna siin on väga palju erinevaid otsikuid, millest saab savi läbi pressida, siis täpselt selle kujuga savi siit välja hakkab tulema. Et sellest saab väga toredaid asju ka teha, et seda ma selle kohta tulevad ka eraldi töötoad kohe. Nii. Et nüüd meil ongi põhiosa siin kaetud, et võime, aha, üks asja on veel. Et need on lihtsalt ka osad jubinad. Kui näete, tegemist on korkidega, siis Eestis ei ole väga hästi saada selliseid pisikesi või suuri vorme, et võib kasutada ka piparkoogi vorme mõningat tööde puhul, aga hea on teatud ette puhul, kui tahad ümarat vormi, siis on hea kasutada sellist korki. Ainus, mida tuleks teha, on see ots tuleks siis ära lõigata. Muidu jääb tihti lugu savi siia kinni ja me ei saa seda kätte. Samamoodi on ütleme selline ovaalsem, et mis on ka hästi ilus ehete puhul, et saad lihtsalt lõigata välja, aga selle otsa peaksid ära lõikama. Ja siin on üks vorm veel, et samamoodi saate pressida savi peal kujundeid välja ja siis pärast lihtsalt võtta selle ümara vormi ja teha selle ehteks. Nüüd põhiosa sai kaetud, et neid asju on kindlasti veel, aga seda me saame siin jooksvalt töökäigus veel näidata.